Di atas puncak gunung yang menjulang, seekor elang terbang gagah dengan ular di cakarnya. Langit biru cerah dan pegunungan yang hijau menjadi saksi bisu kekuatan dan keindahan alam. Ancaman seperti perusakan habitat, polusi, dan perubahan iklim mengancam kehidupan elang dan seluruh ekosistem. Mari kita jaga kelestarian alam ini dengan melindungi habitat alami, mengurangi jejak karbon kita, dan mendukung upaya konservasi. Kita dapat membantu memastikan bahwa pemandangan menakjubkan seperti ini tetap ada untuk generasi mendatang. Lindungi elang, lindungi alam kita.